bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing Jrai News Free, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ, pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta brơi thâo răng. Ră anai Yuan hiư̆m plư djăp anih djăp kwar kiăng kơ hmâo prăk, prăp met kơ tơlơi giăm truh hrơi Tết anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh kơ mơi hơdră, hơdră Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta truh pơ anih lŏn čar tač rơngiao. Ră anai tui kơ kâo ƀuh kơ lĕ kơ anih plơi Klan. Či sĕ, hmâo nao mă bruă Yuan sĭ, pia nao dăp sĭ ƀơi anih Campuchia. Ñu ngă, nao mŭt nao ñu iâu kơt ñu lĕ quán casino. Quán casino. Cờ bạc. Cờ bạc. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn yơh hă anai ană ƀuôn sang ta rŭng pơmă ih, yua kiăng hmâo prăk, ñu iâu ngui ngor hlăp hlanh kơ hrơi Tết. Yuan anai. Anŭn ai ñu ƀu sa boh kring či sĕ ôh, lu kring pơkŏn, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan mơ̆ng anai ñu cơ hội ñu lợi dụng kơ ta. Tăp năng ñu lĕ ih nao mă tlâo hrơi pă hrơi hmâo prăk ih klĕ yơh ñu lĕ. Leh tơ dŭm ih đom hnưh lĕ. Jing arăng ih tui tloh tla yơh. Ih tui čan mơ̆ ñu lĕ. Anŭn mơ̆ng hă anai ñŭt ñu hă anai tui kơ ruă ruê, mơ̆ng ƀuôn sang ta mơnuih kơ ƀuôn sĭ mơ̆ng ƀôn. Dŏng hnưh đa 5 triệu, đa 6 triệu yơh, đom hnưh. Anŭn ñu mơ̆ ĕp brơi bruă kơ ană ƀuôn sang pô đom hnưh anŭn. Ñu ih nao anai ih tui hmâo prăk, ih kiăng nao anai kâo brơi prăk ih nao. Leh wơ̆t ih klĕ, ih tla kơ djăp yơh. Yua ñu iâu, ñu việc nhẹ lương cao ñu iâu. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng anai trôi ia, hling ia, ih tra arăng ñu lĕ. Leh sut sang arăng. Leh dŏng pơkiăng čeo song arăng, song arăng nao kah krong dih anai. Arăng pah lăm sa chuyến lĕ 1 triệu ñu lĕ. Lăm mia hrơi ih nao hmâo yơh. Yua anŭn truh hă anai lĕ ka hmâo păt klĕ ôh, tui ta ƀuh plơi anŭn ruă ruê ñu kiăng ñu ƀu ka ƀu lĕ anăn ôh jing. Yua anŭn tơlơi anai mơi ka ƀu hmâo anăn, kơnh mơi mơdah đĭ rup, ih ƀuh, rup mơi pơmŭt ôh gơ̆, đĭ rup ñu ka ƀu brơi chính xác yua dah amĭ ama ñu pơdăp jing. Yua anŭn tơlơi anai ih thâo mơ̆ hiư̆m pă lĕ hơdră Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta mơsĕ anŭn, kơ anai tui ih ruă ruê lĕ brơi ană ƀuôn sang ta. Snăn lŏ kơ hĭn kâo lŏm kơ či čang met khua ƀăm tơn ƀuôn sang lĕ ƀing khăp, ƀing găp khăp iêng. Snăn kâo ƀuh leh brơi mơdih kâo lăng hlăm Facebook, arăng đăng sa čô mơnê, ƀơi tỉnh Gia Lai tih mơnê Yuan. Anăn ñu Duy kơt anăn, mơnê anăn. Ñu pia anăn buôn bán người. Anai hĭn ñu pia anăn lừa đảo tinh vi lắm kơ anai. Lương nhẹ. Ñu pia việc nhẹ lương cao. Hlăm anăn kâo ƀuh kơ mơsĕ si ñu đăng hlăm trang sa boh čar mơkăn. Ñu lĕ lương nhẹ, ñu pia việc nhẹ lương cao mơnê nao yơh. Hlăm anăn pơƀăng tlâo tal. Mŭt mơ̆ng ƀăng jang ê sa ƀăng dua tlâo, tlâo tal ƀăng mơ̆ng ti kơ biă ta. Nao truh anăn mơsĕ si anăn ƀơ̆ng ƀe ñu pia cà phê pháo leh anăn mơsĕ si gậy gọi yơh, Yuan pia. Leh anăn ti tui leh čang čang yơh. Phung đại gia mŭt mơ̆ng anăn čang ngă, čang kơ mơnê siam, čang kơ mơnê hrông. Mơ̆ng Việt Nam mơ̆ jing? Pơ čar arăng. Čar arăng. Mơnê Việt Nam. Mơnê Việt Nam. Anăn ñu pia anăn, anai hĭn ñu pia anăn Yuan ñu pia anăn lừa đảo tinh vi. Thậm chí Yuan ñu pô anăn ăt lĕ bŭt mă hĭn čar đe tơi. Lương ñu pia việc nhẹ lương cao. Tơlơi anai kơ biă mơ̆ng năng. Kơ biă mơ̆ng tluh, ta tluh anai. Tơlơi tluh. Hưp ham. Tơlơi prăk. Sĭ kơ prăk anăn drơi lăng mơ̆ prăk anăn. Prăk anăn sa, dua anăn ñu pia mơ̆ng không có chuyện mà ñu pia việc nhẹ lương cao. Tơlơi anai chỉ có ñu pia đường dây buôn bán, lợi dụng, mơsĕ si hlăm thŭn dih thŭn hlâo ñu pia thuộc ti Campuchia, ñu pia anăn casino anăn. Casino anăn tơ Thái Lan mơ̆ kâo nao tơm blĕ leh, kâo nao in tơm mă kiên ba nao casino tơ Thái Lan, tơ Central Plaza, tỉnh Cà Đeo mŭt. Hlăm anăn ih čơ ñu pia cờ bạc. Hlăm anai ngă, ñu brơi ih phục vụ. Thâo krao tơlơi phục vụ ôh. Ƀu mă. Brơi ih phục vụ anăn brơi ih mplư pô mkăn lŏ brơi mŭt hlăm anăn. Ih ƀu phải đạt yêu cầu không là ñu čăm ih. Snăn, mơsĕ si sa hrơi thŭn anăn mơsĕ si drơi ƀuh anăn ta la Yuan pia đuaĭ, đuaĭ tơm mơ̆ đuaĭ anăn mơsĕ si čô čô djai, djai čĕt đuaĭ. Djai lĕ pia. Hlăm anăn arăng pia anăn phá án anŏ hlăm anăn samơ̆ tê thoát hĕ. Anăn đa đa anăn 50 triệu, 100 triệu yơh, chuộc mă. Anăn đe Đêga drơi kơ tơlơi Yuan mă thiếu sự hiểu biết, hiểu biết. Lĕ thiếu sự quan hệ, thiếu sự va chạm xã hội. Không nên. Nhất là ñu lừa lĕ phung lĕ kơi đeh dăm dra, ñu pia phung, ñu pia anăn, Yuan pia mẫu dê anăn. Dê anai dê. Dê ăn chơi anai. Dê gạ, ñu pia cờ bạc anai. Gạ gŭ anai, tơmŭk dê anăn. Anăn. Anai snăn mơ̆. Tơlơi anai anăn, drơi răng. Anai hĭn mơsĕ si anăn. Tơlơi yua kơ hăt drao ma túy anai dih anăn. Yuan phŭn tơ mơ̆. Đe ră mơ̆, anai ƀu mă. Anai lan tràn yơh. Snăn kơ anai thŭn phrang mrâo anai, nhất là thŭn phrang mrâo anai. Ñu lĕ anai, mă bruă. Ƀiă kiăm Tết leh anai, mâo prăk ôh. Tết anai mâo prăk ngui ngor. Đa nao dua hrơi mâo mơ̆ lĕ. Yơh, anai. Tơlơi anai ñu pia anăn arăng lợi dụng ih đôč. Ñu pia anŭn sĭ tơ anai sĭ dih, arăng pia bơnai mơ̆n mơ̆, bơnai anŭn. Lơ sĭ kơ pô ƀing Myanmar mơ̆n mơ̆. Lĕ anŭn mă bruă, anŭn mă bruă anŭn, yua anŭn čơ anŭn sĭ ƀơi Myanmar dih. Ñu pia phục vụ, yua giăm tam anŭn ngă, mă ngă hrơi mlam mă kơpĭt dih ôh. Anŭn anŭn pia arăng. Ih thâo, ih mơ̆ mơ̆ jơ̆ pia anŭn sa yao kơtah ôh. Tốt nhất, drơi đăm tŭ ñu. Drơi thâo mă bruă tơ ƀôn sang drơi, amĭ ama drơi. Yơh leh. Tơlơi anai ñu pia mơi čang ră tơlơi anai čang brơi ayŏng adơi ƀôn sang drơi đăm lĕ klem plư ôh. Ênuk anai klem plư rất là tinh vi. Mơ̆ dah ñu ngă khăp, ngă čang kơ mơnê kơ yêu đương Yuan pia anŭn, ñu plư drơi, ñu ploh ñu sĭ mô pao drơi, mô mơ̆. Ñu mă ngăn tơp drơi ñu đuaĭ. Ih duah, ih tơmô, ih duah anăk đe jai ta ƀuñ, ih duah Yuan, Yuan đe juă, ih ñu lĕ čăm phing ih hrĕp, ih. Ƀu sĭ anŭn lah. Yơh leh. Anŭn tơlơi anai arăng ayŏng mơi tơi. Yua dah mơi tŭm tĕ kua leh. Mơi ƀuh leh jing. Mơi kăn kâo leh, snăn. Yua anŭn bơni ih lu leh, bơni abih bang mĕt wa. Tui ta mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui, mơi ƀuh lu mta kơ tơlơi ană ƀôn sang lĕ luk Yuan. Tăp năng ung khăp kơ mô̆, mô̆ khăp kơ ung ñu plư leh. Plư ta ñit ñu kơ ha Tây Nguyên ta ƀiă mơ̆, ñit ñu kơ ha Hmông ih. Hmâo ñu pơkhăp, ñu yua kơ ha miền Bắc khăp kơ sĭ ƀing Trung Quốc, ñu sĭ Trung Quốc. Ñu pơglông pia anŭn sĭ. Anŭn ră anai mă mơ̆ng ƀing ñu anŭn truh, ran tran truh kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu pia kơ ma túy. Đa ñu yua kơ thuốc lắc. Lu mta, ñit ñu hă anai kơ anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai plơi kơ pôi anŭn. Phrâo hrơi răm tih mĕt tih. Kâo ƀuh anŭn mơ̆ng trang Facebook, mơ̆ng trang mạng. Hmâo pă čô tơ ñu. Anŭn kâo dŏ hlâo anai 2018 anŭn ka ôh. 2016, 17, 18 ka ƀuh ôh. Anŭn kâo dŏ sơkrư̆ kâo glaĭ anŭn 2017 kâo glaĭ. Samơ̆ kâo dŏ pơ sang kâo lăng anŭn ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi ma túy anai dih, ană ƀôn sang ka thâo tơ ta tơbiă pơrơngao hă anai lăn tran ñăp abih yua ma túy. Wơ̆t ăm thậm chí mơ̆ng anŭn yua thuốc lắc. Tăp năng ha čô ană, dua čô ană anŭn lui ung pơ sang. Hyu mă bruă. Đa nao lŏ gĕč, đa anai dih sĭ drơi jăn mơ̆ng krah lan. Mơ̆ng pă kơ biă, mơ̆ng biă Yuan, Yuan ƀuh ih tơlơi hŏk tăm yơh. Yuan brơi ih čan, ih čan hŏt, anai čan tơpai tui lĕ kiăng čan yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu kơ hơi ih čan ñu anai yơh. Ih đom anai ñu brơi ih nao mă bruă pô anai, bruă pô ñu giới thiệu brơi ih. Jing Jrai ta răm jai, răm jai kơ mơi. Răm jai yơh, ƀuh. Kơ mơi ih lĕ anŭn, anai hrŏng ƀĕ anŭn triệu ih. Triệu đôč lah. Jih hrŏng lĕ 500 đôč. 500 đôč, 300 mơ̆ mơ̆. Tơlơi anai jing ta, Jrai lĕ. Anŭn ta ƀuh rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai ayŏng mơi tơi mơi čăm tăm tăn kơ ih pô, mơi anai tŭm kăn kâo lu ta leh. Yuan ñu ngă đĭ ngă čơ mơ̆ Yuan, mơ̆ hing ôh. Mơ̆ hing ôh. Anăk đe tơm ngă đĭ ngă čơ mơ̆ hing. Ñu ƀuh mơi. Yuan ñu pia pơmlŭt ta, tơpơhanh ta. Tơ ih thâo ngă, ngă hơgăm mĕ. Mơ̆ ung mơ̆ sang anai tih hơgăm mĕ. Tốt nhất là tơ đăm ngă ôh. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn arăng yuĕ, mơi tơ pia yuĕ anŭn. Mơ̆n ƀă mơ̆ hing ang anăk Đêga ta Jrai ta. Mơ̆ Jrai ta thâo phiăn đưm đă mơ̆ thâo anăm amĭ ama ta. Ênuk ta tơmô kơ anai. Ênuk ta anŭn, anŭn pia anŭn čih bruă ngă hma. Tơlơi mơ̆n tơkai arăng pia anŭn rông amĭ ama, mơ̆ đă mă bruă anai dih. Anŭn yơh. Năm sai pe, năm pe sai mơ̆ ƀă đă mơ̆ mơ̆. Đến nỗi Yuan pia anŭn tơlơi kơ hư hỏng. Yơh, yơh. Anŭn ayŏng mơi tơi. Tui ta ƀuh anai ta wơ̆t ih wơ̆t kâo ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi ñit ñu ană ƀôn sang, ană dăm, ană dra ta, leh ta ung nao, đa pơmŏ nao mă bruă ung dŏ pơ sang, nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai ih. Tui kâo ƀuh mơ̆ng trang Facebook, ƀôdah arăng đăng đĭ anŭn tăm ngă tơlơi pium tê anŭn công khai yơh. Dăp. Anŭn kâo ta pơmĭn ngă tơ anŭn hiư̆m pă leh leh ngă chính thức Yuan ngă. Yuan ñu đĭ hăng Yuan đăng đĭ, Yuan mă phim ñu anŭn ñu đăng đĭ sĭ pô mơkŏn. Ƀuh mơ̆. Ƀuh đah kơi ta ƀuh, ƀuh ƀô̆ mơnê. Jrai ta mơ̆n. Tơlơi snei, tơlơi anŭn. Anŭn kâo ƀuh tơlơi snei kâo tui si kâo pơmĭn. Ñu ngă anŭn yơh. Ñu pia anŭn čang brơi tơlơi măt giá trị. Một thứ nhất, thứ hai á. Ñu ngă anai tăm, ñu ăn chơi ñu dŏ ta. Leh anŭn kơ dih ih ƀuh tăm ih mă phim anŭn tăm ih đĕ, ča čê anŭn plư mơnê mơkăn lăm mơnê anŭn ñu lĕ nao, lĕ nao, lĕ nao. Yua dah jom kơ ñu. Tơlơi mluk tơ anŭn. Đa lĕ ñu kơ pah pah đa ñu yua kơ prăk đa. Čơ̆ anai kâo hmâo video anai, ih khŏm brơi prăk hăng thăng kâo, kâo tui tăp brơi video anai. Dah ih ƀu brơi kơ prăk hăng thăng kâo thâo video kâo sơdang đĭ yơh. Anŭn lah. Pơ anai čri pê đam đôi ñu đôi lăm ha blan 5 triệu, 1 triệu prăk pơ mă. Lăm blah anŭn ƀuh kơ anŭn, đih hrăm ñu anŭn. Đih hrăm ñu anŭn. Đih anŭn nao yơh. Tơlơi anai anŭn, tui Yuan, tui ih kiăng arăng. Yuan mơ̆ tòa án anai. Yuan mơ̆ pháp lý ñu. Mơ̆ luật sư anai, ñu mơ̆ čuh luật sư, ñu blơi luật sư anai. Pơ ta găt mơ̆. Anŭn yơh. Leh tơ anŏ kơ anai. Tơlơi anŭn djai đôč. Hă, mơar đang ƀu thâo. Tơlơi anŭn djai đôč, nah Jrai, nah đe lĕ djai đôč. Anŭn snăn tơlơi anŭn thŭn phang mrâo anai. Mơ̆ng anai kơ anăp dih, đa mơ̆n tê, đa anŭn anăk čô, đa tŭn ai amĭ ama, tê kăm khă brơi kơ sem lăng anăk tơi ta. Yơh, yơh. Kơ huĭ kơ dah anai anŭn ñu brư̆ hrơi brư̆, brư̆ hrơi brư̆. Yơh, yơh. Hlăm čar Việt Nam drei có quyền mtô mblang anak kơ čô, djŏ čar Mi ôh. Ñu pia kâo 16 tuổi leh, tơlơi anăn ih mâo dưi ôh, kâo quyền kâo lựa chọn. Hlăm anăn nă, drei ba mĭn djŏ mơh, blơi ñu đôi phao, drei blơi phao ñu mơh. Anăn yơh. Ñu đĭ dêh mơ̆ đôi ñu mơ̆ ƀăng lă brơi ñu blơi mơ̆ blơi ñu mă leh ƀu thiệt thòi, pô lŏ thiệt thòi. Ñu mơ̆n. Yơh, yơh. Ñu ti nuk anai anai msĕ si ñu yua thuốc lắc anăn. Ñu thuốc lắc ñu kích thích ñu thâo sang ôh. Ñu tŏh sum tŏh ao tŏh amĭ ama tŏh ama tŏh. Mơ̆ hăn mlŏ leh tơ anăn msĕ si phung măt tơpai anăn. Leh tơ anăn ñu thâo jing lŏ ta. Yơh. Snăn či čang mĭt ma drei, amĭ ama mơ̆n drei, drei anăn drei khăm khă ñu đa. Anăn anak kơ čô drei mtô lă ñu đa. Yơh, yơh. Leh đeh mrô anai anăn ih mkă đa. Mơ̆ng Tết hat anai pô nik ñu. Mơ̆ng Tết hat sĕ ngă pê sai. Ba nao in tơ anai ba in dih arăng lợi dụng ta plư ta. Mơta ta mơ̆ ung sang lĕ đăm yua lĕ plư plư ôh. Yơh. Mơta ta dôk hrŏng đăm lĕ ôh, mnuih ta khăp khăp yơh. Yuan pia ngồi núi này trông núi kia là ta thiệt thòi đôč. Djai đôč. Ta hmâo tương lai ta kơ. Yua anăn mơ̆ mông anai tơ ayŏng adơi kơmơi bơni tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang brơi tơ ih thâo răng yua dah ră anai lĕ Yuan lu Yuan ngă mnêč kiăng prai phung djuai ta kiăng pơluč kơnuih ană črê pê mơ̆ng tơña Đêga ta. Anăn mông anai hlâo pơjưh mông pih mông leh kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih sem dlăng. Brơi tơ ih phao pơñen kơ tơlơi hơdip tơgrăp hrơi mông anăm bang pô dih bang pô anai ôh. Brơi kơnang sang anŏ ta pô, kơnung djuai ta pô, ayŏng adơi ta pô tơlơi yôm. Ƀu djơ̆ ta hơdip yua kơ prăk mah, ƀôdah djơ̆ ta hơdip yua kơ tơlơi ia drao, dram gơnam arăng čem đuč đač ôh. Arăng brơi ta, ƀu djơ̆ arăng brơi đuč đač ôh, hmâo kơ tơlơi tŭ yua sel đuč arăng kiăng plư kơ ta. Anăn Jrai New Free, ta ƀă anih ta ƀă ƀơi, bơni abih bang.